philosophie s'oriente au trépas sans éprouver d'effroi, je dirai, quand sa main viendra peser sur moi, la mort versant l'oubli des peines qu'elle achève et le dernier repos. C'est un sommeil sans rêve. Lorsque je vins m'asseoir au festin de la vie, quand on passa le coup pour qu'on vive nouveau, j'ignorais le dégoût dont l'ivresse s'est suivi et le poids d'une chaîne à son dernier anneau. Et pourtant, je savais que les flambeaux des fêtes, éteints ou consumés, s'éclipsent tour à tour, et je voyais les fleurs qui tombaient de nos têtes montrer en s'effeuillant leur vieillesse d'un jour. J'apercevais déjà sur le front des convives des reflets passagers de tristesse et d'espoir, souriant au départ des heures fugitives, j'attendais que l'aurore inclinât vers le soir. J'ai connu qu'un regret payait l'expérience, et je n'ai pas voulu l'acheter de mes pleurs, gardant comme un trésor ma calme insouciance. Dans leur fraîche beauté, je suis cueillir les fleurs, préférant ma démence à la raison du sage. Si j'ai borné ma vie au moment du bonheur, toi qui n'as cru jamais au rêve du jeune âge, qu'importe qu'après moi tu m'accuses d'erreur. En vain tes froids conseils cherchent à me confondre, l'obtiendras-tu jamais ce demain attendu? Lorsqu'au funèbre appel il nous faudra répondre, nous aurons tous les deux, toi pensé, moi vécu. Nomme cette maxime ou sagesse ou délire. Moi, je veux jour à jour des pensées modestes. Il est heureux, celui qui peut encore sourire, lorsque vient le moment de quitter le festin.